Ертең Атырауда нөсерлі жаңбыр жауады. Синоптиктердің болжауынша апта бойына аспанды бұлт орлайды. Кей жерлерде шаңды дауыл болуы ықтимал. Сәуір айының аяғына дейін оңтүстік шығыстан солтүстік батысқа ауысқан жел секундына 15-20 метр екпінмен соғады. Ауа температурасы құбылмалы. Күндіз жылы, кешқұрым қоңыр салқын болады. В ближайшую неделю наш регион будет... Алдағы аптада біздің аймақ циклонның ықпалында болады. Кей жерлерде күн күркіреп, жауын шашын жауады. Ауа температурасы орташа есеппен түнде плюс 8 бен 13 градус аралығында болмақ, ал күндіз плюс 15 бен 20 градус болады деп болжануда.